Can I talk to? Tá mé arás ar fad gur míle mágah chun is tá sibh féin. Tá mé go. Díga. Díomh chun is tá sibh. Come on. Can tá sibh lads, an sibh go Come. Díomh chalíní chun is tá sibh. Tá mé go agus tú féin. An bhar fad? Dígra. Dís Maríomh Chalíní, Dís Maríomh Scoláirí. On will cúpla ceistena a good. Do you have a few questions? Sure. Can I talk to you? Tá go má, ag tú leis an deir seachtainna. Just an question, got it laid me. Roderick. On imrion to sport. Cinnte, so tá fósa gimmert hacha. Gean míos eile bheith mé ag gimmert soccer for an áitiúil agus dairí mé as an gomógaíocht nóir a bhúmar craobhann cúnta fadó. Cáiste. Well, is that Conde Fort Larga ó Rúpasta. Ach táim me mo chónaí I Conde Chailchinnig le fada le breis agus fihe blian. Amala say Port Larga. And Malum Port Larga, it's Malum is bháin nuair a bhíonn siad go máint. Can I say tosaigh tú ag obair leis an radio? Bhí job agam mar spinny agus bhí deis agam tamáint timpeall iarhéisgurt na tíre I Mini Cooper bán darag an car a bhí a gine gan am. So bhí sé ancoolar fad ag sin an céad bhlas a bhí agam de sail ar an radio agus bhí gafa leis. And I think Darren Dini, you get bitten by the bug? Cadé an focail in Guelga as ferla. An focail of sin ceist únta gur míle mágad is meile an ceist sin. An focail is fearlam sa réilge ná ina stelle bheithiig. Tá an duine sin ina stelle bheithiig. Agus sé is bríide sin ná tá sé bio agus bríomhar agus rihin sé timp na haid. Can I say déanaan tú an Gaeilge ar chur chun cin? Gosú libh se an rud is táchtaí ná an Gaeilge a labhairt chominic is gur féidir, so déanam iarracht mé hain Gaeilge a labhairt cuile lá, gach áit a téam, fiú cúpla focail nuair tám san nolmhargas. Bíam ag fermóracht agus ag dása agus is even am bheith ag siúil agus ruí mar sin ach is é an fermóracht an ceann is mó atá giom. He no he on rapper is farla. On rapper is Farland. Tussa, MC Tiny. So it's Moonta Kirkladakis, so Maríon Hellwayla, left wearing all two Mala. Your means to Tussa ha, agus Comala Shinta, couple agam Soalia, so Tay make Marky couple, gach their shot and a coma. An bhfuil éon pata agus. Tá pata gom, tá marra bheag bíideach go gom, Goldie is an de. Tá si 8 mlína dí sin is Cavishani, so sort Bijan Freeze agus King Charles Nasca le chéile. Tá si anna yasar fad, cé go bhfuil si gairí begani ní sinna. Tá si ar nós fián post, tá si just lá Ní málam ag déanú éon push-up nuair bhí mé sa gym or nuair bhíon mé sa gym. Déanam timpeall 5 push-ups. Bhfuil éon cábhaimsear eile go seachas Gaeilge. Bhfuil ní ceartta go cábhaimsear de bheithe fadó ach ní cábhaimsear hiileán is buadach. Ó sé bhfuil is bralam sport gach éon is mar an bhéigi sport ach go háide bí máint
agus is mallam soccer. Is mallam ceol. Tá Anaheim go gúrsaí ceol. Is mallam bachéansáis ach is mallam rock and roll. Well, ní mór an gin ach tá cúpla muc agin agus tá siad anías tá siad 6 grandmhór an tamar fad nuair tá siú fécin tarthú agus tá cuir agin agus an sin tá cúpla bó agin chumá. An bhfuil cábaint seirga. Tá lá cábaint frigam. I bhfuil héan is mallam bheith léamh. Agus is mallam bheith siúl comá agus is mallam bheith ag obair sa chistin. Is mallam agus tugam cáhar dom a bheith céile sa chistin. Tugann si cad dom, tachta snac go dtí an chistin agus an